ma sulgen hetkel eesoleva sessiooni, et alustada kõike nullist, mismoodi me jõuame siis meid huvitava mudeli analüüsini. Esimese asjana on meil vaja mõistagi alla laadida tarkvara ja selle me leiame labs.autodesk.com veebilehelt, eelkord see kannab nimetust Project Falcon. Ja kui me siin hetkel laeme alla nii-öelda eraldiseisva tarkvara, ingliskeeles siis standalone, siis lisaks sellele on ka tarkvara liidesed nüüd Autodeski toodetele Revit ja AutoCAD ning ka Inventor, kus ta siis töötab rohkem pluginana. Aga seda me vaatame edasistes videotes. Nii et hetkel me räägime siis standalone ja Windowsi põhisest tarkvarast, aga on ka OS X süsteemile saadaval. Laen tarkvara alla ja installeerin selle enda Windowsi süsteemi. Olles seda teinud, saan ma käivitada selle desktopi ikoonist Project Falcon ja esimene kord, kui see tarkvara käivit, küsitakse siis, millist 3D graafika driverit ma soovin kasutada. See sõltub loomulikult nüüd meie graafikakaardist. Mina hetkel kasutan OpenGL-i ja see jääb meelde järgmiste sessioonide käigus. Iga kord, kui ma selle tarkvara käivitan, siis laetakse automaatselt siia näidismudel. Kui ma soovin aga oma enda mudelit analüüsida, siis kõigepealt pean selle mudeli kas siis looma mõne disaini tarkvaraga või laadima selle alla. Mina hetkel kasutan alla laetud mudelit ja leidsin endale meelepärase siis Trimble 3D Warehouse veebikeskkonnast. Nii ma panen tähele, et seda mudeli ma antud juhul saan alla laadida SketchUpi formaadis, kuid tuleb tähelepanu juhtida ka sellele, et Project Falcon hetkel ei toeta SketchUpi faili. Küll aga on tal üsna lai failiformaatide valik ja kui ma korra avan, millised formaadid on toetatud, siis ma näen, et näiteks enam levinutest on Object, OBJ ja 3DS formaat ja antud juhul mina siis kasutangi lisatarkvara selleks, et konverteerida see alla laetud fail nüüd 3DS formaat. Selleks võib kasutada vabavaralisi tarkvarasi. Mina hetkel kasutan Autodeski enda tarkvara 3ds Max ja lihtsalt avan allalaetud mudeli ja seejärel ekspordin selle 3ds formaati. Olles seda teinud, ma sulgen selle tarkvara siit, saan ma uuesti keskenduda nüüd Project Falcon tarkvarale. Mudel on mul olemas, konverteeritud sobivasse formaati, teen selle siit ka üle ekraani ja seejärel kasutajaliides on sellel Project Falconil üsna lihtne. Põhi töövahendid ma leian menu nuppu alt, klik sellel ja seejärel avaneb mul selline dünaamiline kasutajaliides. Ma soovin kõigepealt siis siia laadida enda mudelit, klikin Models peal, nüüd all Import ja saangi valida nüüd enda mudeli, veelkord siis antud juhul 3ds formaat ja klikin Open. Seejärel tarkvara laeb selle 3D mudeli siia kasutajaliidesesse, loob nii-öelda sobiva pinnaelementi struktuuri ja automaatselt lisab siis selle objekti meil niinimetatud tuuletunnelisse. Sellel tuuletunnelil on siis mõõdud. Ma näen neid perimeetrid siis siin antud juhul sellise sinise kastiga. Kaks olulist asja, mis ma peaksingi kõigepealt paika panema, on see, et ma vaatan, et see tuuletunnel oleks minu objektiga sobivas mõõdus, asendis. Seda ma saan teha kõige lihtsamini vast, kui ma lähen siin all paremas nurgas kuubiku kaudu eest vaatesse. Ja ma näen, et antud juhul minu auto on õhus. Parema klahviga saan nihutada. Mistõttu ma tahaks natuke seda tuuletunnelit tõsta, nii et ikkagi autorattad oleksid siis maapinnal. Ja? Ja ma saan veel ka kuubiku kaudu siis siin väiksel kolmnurga klikkida, et kontrollida või valida siis, kas minu vaade on perspektiivvaade või siis ristprojektsioonvaade. Ma panen hetkel siis ortograafi. Nüüd juba ma nihutan vasakut nuppu all hoides sellest sinisest lönnist enda tuulekanali alumist perimeetrit, nii et see oleks siis autoratastega tasa. Ja seejärel vasakut nuppu all hoides ma saan enda mudelit siis pöörata, ehk siis ruumis 3D-na seda vaadata mis tahes nurga all. Ja järgmise sammuna, mis ma peaksin tegema, on see, et ma kontrollin tuulesuunda. Tuulesuunda esitab ka see kompass, mis mul on siin hetkel näha. Seda on võimalik välja lülitada, klikides siin üleval riba peal teisel nupul, nii et juhul kui ma seda ei näe, siis ma saan selle siit sisse lülitada. Ja seda tuulesuunda ma saan redigeerida siis kas seda pöörates. Minu soov on hetkel siis, et see tuulesuund tuleks autole eestpoolt ja ma näen ka seda hetkel valitud tuulesuunda siis kraadides siin paremal ülanurgas, angle, mis on siis 268 kraadi. Aga mul on võimalik seda tuulesuunda redigeerida ka selle menu nupu all. Klik sellel, see on keskne koht, kus ma saan siis redigeerida paika panna põhiseadeid. Antud juhul siis klikin Analysis peal ja omakorda nüüd Direction ja siin saan siis täpsustada nüüd selle tuule suuna. Antud juhul on selleks siis 270 kraadi, aga see sõltub nüüd mudeli koordinaadistikust, mis moodi on ta siis selles 3D tarkvaras tehtud. Ja? Minu soov on see, et tuul tuleks vastu autot, just ka auto siis
Sõidaks teisi sõnu, ja? Klikin siin back peal ja veel kord back peal ja close. Nüüd Project Falcon võimaldab teha meil või siis läbi viia nii 2D kui 3D analüüse. Vaikimisi, kui tarkvara avada, on meil 2D analüüs. Eks siis me saame valida tasapinna. Tasapinnaks on siis see, mis on siin ära värvitud nii öelda. Paigutada selle meile sobivasse lõikesse, vaatesse. Ja seejärel vaadata, millised on siis seal kiirusprofiili näitajad või siis rõhu näitajad. Hetkel ma näen, et need värvid moodustavad kiirusprofiilid, velocity, aga mul on võimalik siis klikkida nupul menu, seejärel appearance, seejärel result type ja valida siit näiteks hoopis pressure. Ja nüüd näidatakse juba mulle paskalites siis rõhkusid. Kui ma soovin seda tasapinda muuta, nihutada, siis ma võin seda siit nendest plönnidest nihutada väga lihtsalt. Seda siis juhul, kui minu poolt valitud tasapind, kas näiteks x, y või x, z jääb paika. Aga kui ma soovin tasapinda pöörata teiste telgede suhtes, siis ma valin menu, seejärel appearance, seejärel result plane, hetkel on mu siis y, aga võin võtta näiteks siit x ja back ja close. Ja nüüd on see tasapind siis paigutatud teise telje järgi. Jällegi saan seda siis nihutada. Ja vasakud nappu all hoides saan siis vaadata, mis moodi tuulekanalis avalduvad rõhk ja tuulekiirus. Hetkel näen uuesti menu peale, appearance, results plane, y ja back. Nüüd üks oluline asi on veel, mis puudutab seda tuulekanali suurust. Üldjuhul on siis soovitatav, et tuulekanali mõõdud oleksid meil sõltuvuses siis selle objekti suurusest ja üles poole võiks siis jääda ruumi cirka 2-3 korda mudeli kõrgusest, ehk siis piltlikult öeldes siia mahuks veel üksteise otsa, 2-3 autot. Ja sama ka tegelikult siis mõõtudes külgedele ja ette ja taha. Teiselt poolt mõistagi, mida suuremaks me selle tuulekanali mõõdud ajame, seda arvutus mahukamaks muutub ka see arvutus ja meie arvutilt nõutakse siis rohkem ressursse, nii et see on selles mõttes selline optimaalne valik. Lisaks 2D analüüsile on mul võimalik läbi viia ka 3D analüüse. See on see, millest me algses videos ka näitasime, kus me uurime õhutakistustegurit näiteks ja ka voolujoonte keerisevisust. Analüüsi tüübi muutmiseks ma klikin menu, seejärel analysis ja nüüd on mul valida siis kas 3D või 3D plus drag. Drag siis lisab meile ka selle vastava tabeli, kus ma näen enda lahendi stabiilsust. Ma valingi siit siis 3D plus drag. All kuvatakse nüüd tabel, kasuta liides ka, veidi muutub. Samal ajal võin mudelit veidi ümber navigeerida, et ta ei jääks mul selle alumise tabeli varju. Nüüd kui ma hetkel näen tulemusi endiselt tasapinnal, aga kui ma soovin luua sellist esitust, kus ma näen ka niinimetud tuulevektoreid, ehk siis 3D esitust, siis selleks ma lähen kõigepealt menu peale, seejärel appearance, kuna hetkel esitatakse mul tulemustena rõhku pressure, siis ma pean ära muutma result type alt jällegi selle, et mind huvitab kiirus velocity, seejärel lähen uuesti menu peale, taas appearance ja nüüd on result display ja saan valida siit nüüd flow lines, seejärel back ja close. Samal ajal paneme tähele, et all tabelis toimub mul siis lahendi stabiliseerumine. Veelkord minu huvisfäär on see, et keskmine joon, mis on siis see sinine joon, ühel hetkel kattuks hetkeväärtusega, mis on see valge, et sellisel juhul me võime öelda, et see leitud lahend on stabiliseerunud. Mul on võimalik graafilist esitust muuta, seda näiteks lähtuvalt siis, kui palju näidatakse mul neid vooluvektoreid, selleks ma võin minna menu peale, jällegi appearance, nüüd flow line settings, saan muuta näiteks count sektsioonis siis nii-öelda nende arvu. Klikin back ja veel kord back ja veel kord back ja seejärel ka close. Mul on võimalik redigeerida ka tuulekiirust. Hetkel on velocity 10 meetrit sekundis. Taas minnes menu peale, nüüd analysis ja seejärel velocity ja saan kasutada siit seda ratast, et valida mõni muu kiiruse väärtus või kasutada eelseadeid, inimene, auto, lennuk või rakett. Valin siit auto. Sellisel juhul kasutatakse vaike väärtust 27 meetrit sekundis. Jälle back, veel kord back ja close. Kui ma muudan olulisi seadeid, siis alustatakse uuesti ka arvutust nullist, nii et sellega peab arvestama. Ja taas ma saan enda mudelit arvutuse käigus pöörata. See siis ei mõjuta minu arvutuskäiku kui sellist, vaid lihtsalt võimaldab visuaalselt vaadata seda erinevate nurkade all, millised on need tekkinud kiiruse või rõhu väärtused. Ja saan vaadata siis ka, kuidas toimub nende kiirusvektorite siis liikumine ümber meie poolt valitud objekti. Ja hetkel vähendan nende
vektorite arvu, flow lines, count, seejärel back ja veel kord back, back ja close. Nii et veel kord, selles näites Project Falcon tarkvara kaasabil me uurisime õhutakistus koefitsendi väärtust, kuidas jõutakse siis selle stabiilse lahendini. See võib võtta sõltuvalt nüüd arvutiresurssidest aega ja teiselt poolt ta võimaldab siis ka tulemusi võrrelda. Nüüd tähele tuleb juhtida sellele, et iga kord, kui me Falconi uuesti käivitame, laetakse siia jälle see sama näidismude, mida me nägime ka, kui me Project Falconi esimest korda käivitasime. Kuid samas analüüsi seaded, need jätakse meelde, mistõttu, kui me soovime taas enda varasemalt loodud mudeliga või importitud mudeliga tööd jätkata, siis me peame selle uuesti importima. Siiski on võimalus ka, et see importitud mudel konverteerida juba Project Falcon tarkvara formaati ja seetõttu saame me avada ka importi käigus siis nii-öelda Falconi seeni. Selleks me läheme menu ja nüüd share ja mul on võimalus siin kasutada nuppu export. Klik sellel. Ma näen, et supported types on PFZ, seega ma saan mudeli salvestada just nimelt selles formaadis. Annan failile nimetuse ja klikin save. Teen korraks Project Falconi akna väikeseks ja ma näen, et mul on tõepoolest desktopi peal siis PFZ faili laiendiga fail, mida ma saan edaspidi siin tarkvaras juba menu nupuabil Models Import avada, kuna see on siis siin toetatud failide nimekirjas. Hetkel ma jätkan selle sama mudeliga, mis mul on siin juba lahti. Lisaks sellele on mul võimalus salvestada ka tulemusi, seda küll rohkem pildina. Ja ma saan kasutada ka Windowsi keskkonnas Print Screen nuppu, kuid lisaks sellele on mul võimalik kasutada siit kasutajaliidesest Menu, Share ja Image. Seeras on valida pildile asukoha ja ka pildi faili tüübi. Võtan näiteks JPEG ja seer klikin nupul Save. Teen korraks Project Falconi akna väikeseks ja ma näen, et mul on desktopi peal siis see niinimetatud tulemuste fail, mis sisuliselt on aga ekraani tõmmis. Tagasi uuesti Project Falconi juurde. Mul on ka siin menu nupu all olemas Share ja Video, mis sisuliselt peaks hakkama lindistama siis ekraani pilti ja seejärel, kui ma klikin nüüd Stop nupu peal, võimaldab ta mul valida faili tüübina MOV faili formaadi, kuid kui ma püüan seda salvestada, siis minul ei õnnestu seda faili hetkel luua, sest seda lihtsalt ei teki. See võib olla seotud minu süsteemi omapäradega, kuid alternatiivina saan ma alati välja pakkuda selle, et sarnase faili me saame luua ka ekraani video tarkvaraga ja neid leiab veebist ka tasuta variante, näiteks Camp Studio. Selle eesmärk oleks siis just nimelt seda pilti, seda voolevat pilti lindistada ja see läbi neid tulemusi esitada. Ja selle video lõpetuseks veel paar sõna ka arvutuse ressursi kasutusest ja tulemuse jõudmiseni. Me sõltume siin väga palju riistvarast, kuna tegemist on väga arvutusmahuka protseduuriga. Kuid lisaks sellele, et stabiilse tulemuseni jõuda kiiremini, me saame ka ise palju ära teha. Ja siin kohal ma juhin tähelepanu sellele, et päris palju sõltume me ka mudelist endast. Tegemist on üldjuhul siis 3D mudelitega ja need koosnevad tahkudest. Seega nende tahkude arv on määrav, mis puudutab siis ühelt pool analüüsi keerukust. Mida vähem tahke, seda lihtsam on ka seda mudelit analüüsida. Erinevates 3D tarkvarades me saame seega läbi viia mudelite optimeerimist, nii et tahkude arvu vähendada, kuid samas kaotamata siis mudeli täpsuses olulisel määral. Lisaks sellele siin tarkvaras on üheks oluliseks seadeks või seadistuseks ka menu, analysis ja resolution. Resolution paneb sisuliselt paika selle, milline on meie võrgusti, arvutusvõrgusti. Kui kitsateks nelinurkadeks me selle 3D ruumi või tuulekanali jagame, et uurida, mismoodi toimub siis nende voolujoonte edasi kandumine ühelt pinnaelementilt teisele. Ja mõistagi, mida rohkem neid on, seda keerukam on jällegi arvutus. Samas jällegi, mida vähem neid on, seda vähem detailsem ka meie arvutus on. Nii stabiilse lahenduse saamise juures, see on lihtsalt ebatäpsem, kui ka selles, mismoodi need voolujooned siis liiguvad. Kas me üldse näeme sellist võimalikku keeriselist struktuuri, mis siis juhiks tähelepanu disaini muutmisel näiteks. Nii et mõned nüansid on olulised, kuid sellest hoolimata veel kord tegemist on hetkel tasuta tarkvaraga ja ka algajal on võimalik siis tutvuda CFD mõistega ja uurida enda disaini just lähtuvalt siis kiirusprofiilidest ja rõhust. Edasites videotes me tutvume ka teiste valdkondadega, kust CFD-d saab kasutada.